Hasteo tiprasa bosongrok kerisu gyanu kungbangma sing lekha baya kolsima kerikhana salburum talburum hastene hangor gnangai bolok gnangai kami amsai gnangai kerisu gyanu khungno chobalai mung thanglailiya tiprasa bosong tiprasa maya gnang tofaro tabungni ung tongjorawo ni nani hinlailiya chini kungbararo thanjani mari phunok laikha hakira 22 July cha salo 48 korom sorobai khobjak wakhirai kamini jakrajak khoroksani wati nyobar phaimabai noknu khungsobai kalangka heni koktuma manei demsora kamini takok somirte broma amchani tipra mothane warrior songno talangai chubanani thanglaikha jakrajukno phaidising chubamungni mangpliro kisanai leyana yagulo jakrajungni khokti bosong kisa kokkhana layana Kami ni bungkai, Ani kami mu. nin paran bung tama. Wakil dia. Kini tamar khai jai tong zamani. Mu yara phale ja ja phali mu satori jana ka sa. Muir fal sago. Nun bazar bai nono kam para busal. Dung sara bazar. Nun sar bazar doy. Kini nok tang mani. Ni wati nor bayo. Wati nor phai. Tabu nono coba nero sobo coba phai sisi. No to ba bai phali. Sa kha ja phali. Ojin nono tini coba phai nero nok ning bong bagi tama sana mucung. Nono coba mani bagai. Mong na maham na lambu. Mungkin noni bisi kai noni je panjayat kai. Dem sara doy. Anggo kala phali. Dem sara. Dem sara kala phali. Nono paran bungkai. Ya wa khire je beli sin para. Wakil dia. Akan ini bas ini cara ini basai rokai kori dia. Tomo tongna na na ka kha ja phali. Ini cara itu tuh itu. An sare aka sateng jago alai tong bu khuk ba kaya de. Kare kaje kau. Ka jak jak bu khuk buru. Kaje jak. Ke bok ke nok ini nok lo kai ke bai thang war nu nukha. Nung bong je bok khaya khai ro ya. Kare dia. Tongna ma to dama phai tong phai o ba. Mungkin tabuk je nok bai mani bupur bai mani Somban salo bayo. Somban de salba. Acha. Jinong ti coba phai aje leader rok nung bong ni bagi tama kasar namu tama sana mutung bong no. Tam sadaran je ba kam nang sadana pele. Ana se coba jago hingga.